uansukgo ani kwtal video o. Tamni hwnkhe ang nokno thaisa thainwi kok sanani muchungo tabuk. Uskango hoito watwi wamang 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 ani oro battery kwrwi do, hwnkhe aboni bagwi ang vlog upload khaimaya wngwi tongkha, aboni bagwi ano nakardi. Biyang biyang watwi phaimano saimaya, sini yango watwi phaima current kwrwi mang current kwrwi, tabuk se current phaidoro. Aboni bagwino ang tabuk tini ani vlog no paithak jora naidi, bahai wngjak comment khe sadi. Tabuk hwnkhe iko ani parcel kaisa Meesho ni sokpaikha. Koloma somoi hini o ani tei shirt wngko, wngko mane shirt yaktwk bara jat nahamani kangnwi. Quality bwtwi rok sokpaikha naigina khulogwi nogo thangwi. Tabuk sokpaidrop. Tabuk hinkhe iko ani bwsai unboxing khai tongo. Naigina quality bwtwi ang Meesho ni mang naharwi chumu do tei koloma somoyo hinkhe swkang ani nahamani kangnwi kangnwi khe ang wngkha order rina ota hinkhe ang o wngkono naithokjago kuphurno naithokjakha. Kuphur hinkhe belaino tabuk satung kutungni kuphur rok chumkha hinkhe thanda wng tong hinkhe ang ani bwsaino khulogwi phunukgari hinwi ang khe yang video chakjak bwla aboni bagwi. Khulok phunukgari hinwi. Pa mo, mo hwnkhe tam torma hai bo wngjak tongkha do ang hai phano torya S, S size mangno ang chumbo borok bo chikon chabla. Hwnkhe kangnwi sokpaimani ta mo kangsa hwnkhe tei kaisa. Ani bwsaino bo swngkha ta na naithoka bo hinwi swngmasa. Naithoka, naithoka, naithoka hinwi sao hwnkhe ba belai kheno tongthokjak ang. Mane jesa manwi phano paithoka hwnkhe bui naithok wngwi sakha hwnkhe tongna rwngya chana rwngya ekdom khe hamjaksugo hai se. Hwnkhe tabuk ani bwsaino kisa naini video. Bo kisa tongthokjakno ta bihikno ri pai ri hwnwi. Haira nai nai di bini sera. Tabuk hwnkhe chwng narwkra bwtwi ningnani hwnwi dara hwnkhe narwkra khagwi tongo. Tak da bini bwsla hwnkhe dalang hwnkhe naidi narwkra khita tai ri hoka. Hwnkhe tabuk hwnkhe yong khosai phaikha. Bai mirik mani mirik mani mo mirik sugo aswk mirik hinwi sana swlap kwrwi dara hwnkhe narwkra rawi akonwi khagwi tongo. Wa kolokma bai aswk chukya chini oro narwkra ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng khagwi akonwi tanwi akonwi pal khe nunglaimo hwnkhe bachwi. Tabuk chwng nunglai sinai nai tino paithak. Tabuk hwnkhe chwng narwkra bwtwi lutao khoi akonwi pal khe bagwi nunglai sinai. Tamni hinkhe ani bwsai khe tamo sobo lecture riwi tamo hinwi kok sakha yang khe naidi cherai bwsa khe thwngmang thwngmang tongjago. Tei tamo khainai ba haiya da na sarik sal thanda satung belai kheno hinkhe ba watwi bo wajak sal bo tungphano aswk tungya. Bwskang kiphil khe aswk satung aswk satung tungkha saisi manliya. Tabuk hinkhe chwng narwkra bwtwi bagwi nunglainai naitongni paithak jora ani video no. Hi guys, tabuk hinkhe ani bwsai thui tongo do, hinkhe ang bono ri kutung phinikha, direct thanda wngjak hinwi tepsa khe ri kutung phinikha, kolomjak sukha khe current bo kwrwi, wngko mane current bo kwrwi hao thui tongkha ta, ang khe tamo ang bono balting bai twi lunani, balting tujang tong. Tabuk hinkhe ani bo tok kwragwi tongo, tamni hinkhe chwng chini tok desi tongmani chini tok ma twi rw rw ta hinkhe abono tini ratharwi sibikha, hinkhe tabuk abono ani bo hinkhe kwragwi tongo, kwragwi akon bai chwng duporo songchanai, tophano ang khe pengwi se chanai, ang mui thok bai chana muchungya tamjani sori aram nang yang tongkhe ba ang tabuk hinkhe pengwi chanai, borok hinkhe mui songchanai khaklo bai khaklo bai ta. Naidi ani bwsai first time tok kwrago. Bo tok rok kwrakna rwngya naidi, naidi bwtwi kwrak tong. Aswk khe rwngya, aswk khe rwngya, aswk khe rwngya, sana si kok kwrwi. Hinjak khe bo joljago do, every joljak mwkhang kosom khe kam khai tong khe ba tai tam sana hino. Khe amoni lar khe tong tongkha ta. Khe naidi ko tamo ulta rok khai benu, tamo ayang waisa khai benu, tam khai benu abo chap si maliya. Tam khai bikha mo chap si maliya, ang mwnwi ma mwnwi ma simi rak si ma tong sio, norok phano boni gana tongkha, ang mwnwi ma tong ano. Yang waisa ulta khai tamo tamo khai no. Gama tongo swngna. Tabuk hinkhe tok akon kwragwi paikha eko nai naidi, belai khe naithok naithok khe. Ang khe pengwi chana hinwi alada khe eko helepjak toktwi rok akon rok eko ani bwsai khe helep bai akonwi tabuk sui akonwi ready khai yongno risinai, yong khe mui songnai ta khaklo bai songwi chalainai borok hinkhe. Belai kheno bupham khaui tongkha mo twi rw rw bwla tok hinkhe ba bwtwi bwtwi bo hima ang khe amo pengwi chanani hinkhe tabuk hinkhe nai naidi bwswk khe thokno hai de chai tok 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 desi rok to haino thogo hai de bana. Hinkhe chicken ko soup eko ang hinkhe mui chaya hinwi ang chicken bwkha rok bwswkwi rok soup khaiwi chanai hinwi chaui tongo. Naithothok kha. Ani bwsai song hwnkhe, ani wngkha ani yong song hwnkhe, tei je wngkorok hwnkhe, tei nogo nokni borok hwnkhe borok khakol bai song chanai thok bai. Hwnkhe ang thok bai chana muchungya hinwi pengwi chicken soup nwng tongo. Thok sukha. Hwnkhe bayarok tini ni vlog oro no ma mwthak sinai. Ani phone o battery kwrwi, moto current bo phaiwi thango. Hwnkhe next video malainai. Tata, bye bye.